Tëëkɛ kɛl mi ca lɛc Nuääri rɛy Christianity kä ɛ do̱r ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Canɛ video mɛ canɛ jɛ mɛn guic. Yes, ci kɔn bi lɔ wä lɔŋ cɛn kɛ mɛ cian ɛn jɛn ɛ ciek mi la ruac kiɛ jɛ riet Kuɔth wi̱i̱ car kɛ gat mi cɛ kueŋ jɔɔdɛ. Mɛn bi kɔn la jɛ wä ciek mɛ ci thil gua̱a̱th nyuurɛ kiɛ ci thil cieŋ mi derɛ te thi̱n mi derɛ gatdɛ bi derɛ jɛ go̱o̱r mi go̱o̱r kiɛ derɛ jɛ lät kä mi go̱o̱r. Luɔ̱m mi ci thia̱a̱ŋ lɔcdɛ ɛ jɛn min ca leny Nuääri ɛ do̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Jɛn lɔcdɛ ci thia̱a̱ŋ kɛ ɣöö do̱rä ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny aŋäc ji̱ kiɛ a lät ni Kuoth tëkä kɛ ci ma bi ni ŋun naath kɛ pal kun guɛni. Ci lɔcdɛ thia̱a̱ŋ kɛ ɣöö riet Kuɔth Nhial kɛnɛ piny ɛ kɛ lath rɛy do̱rä kɛ ɣöö bi do̱rä bɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ jɛ ŋa̱c. Ɛn ɛmɛ kɛnɛ thia̱a̱ŋ rɛy Nuäär ti ŋuan ti jɔɔc la Christian ɛ. Ɛŋa dee kɔn kul thiec ɛŋa? Mi dee Christianity dee jɛ naŋ raar kiɛ dee gospel dee jɛ jal dee jɛ nyuɔth do̱r in cualɛ Nuäär. Ram mi nhiam